Vi imate tog lava. On je kralj džungle sa velikom grivom. Leži ispod drveta, negdje u sredini Afrike. On je tako veliki, tako ljut. Ne želi da se pomjeri. A onda dođu mali lavovi i počnu da se zezaju sa njim. Ugrizu ga za rep, ugrizu ga za uši. On ne reaguje uopšte. A onda i lavica počne da se igra sa njim. Prilazi mu i pravi probleme. I dalje ništa. A sada su to primijetile i druge životinje. I počele su da se približavaju. Šakali i hijene. Laju na njega. Ismijavaju ga. Priklještali su mu šape i jedu hranu koja mu je u dometu. Oni to rade i približavaju se sve više i više. Lukavije i lukavije. Kad jednog dana taj lav ustane i pokida ih sve. Juri kao vjetar, jede sve na svom putu. Jer s vremena na vrijeme lav mora da pokaže šakalima ko je on.